Kita memiliki satu cerita yang begitu dekat dengan jiwa saya sebagai anak jati Negeri Melaka, iaitu bagaimana Melaka mendapat namanya. Dan cerita ini saya ingin persembahkan dalam bahasa lama, dan saya harap anda, tuan-tuan dan puan-puan semua, terimalah seadanya. Sebelum saya memulakan cerita saya ingin tuan-tuan melapangkan dada dan kita sama bertukar masa dan bertukar zaman, di mana kita tiba di suatu zaman di mana pokok begitu tinggi melata, rumah kampung beratap rumbia, dan raja tunggak negara. Di satu keadaan di mana nak muda sedang berseloka dan dondan sayang sayur-sayur terdengar, maka terbukalah cerita sejarah yang ada. Pada satu hari, pada sebuah negeri, ada seorang raja yang begitu bijak dan arif lagi. Namanya Paramiswara. Paramiswara ialah seorang pemburu yang handal. Dia handal memanah, apalagi menggunakan tembing. Akan tetapi, Paramiswara mempunyai satu kehebatan, di mana dengan pendengarannya, ia dapat melihat, dia dapat merasakan di manakah binatang buruan itu berada. Dalam pengembaraannya, dia sering membawa sekumpulan pengawal, 2-3 dayang istana, dan juga anjing buruan yang begitu lincah dan suka mendengarkannya. Pada satu hari, Paramiswara dan juga pengawalnya pergi memburu di satu kawasan berdekatan dengan sebuah sungai. Setibanya di sana, Paramiswara duduk lalu bersila, terus dilelapkan matanya dan menajamkan pendengarannya. Sesaat dua, telinganya bergerak-gerak, menandakan dia sudah tahu di mana binatang buruan itu berada, yaitu di tebing sebuah sungai. Maka dengan itu, ia pun mengarahkan pengawal-pengawalnya untuk melepaskan anjing dan anjing. Maka dia berkata, "Pengawal, lepaskan anjing-anjing beta." Maka berkeliaranlah anjing-anjing itu menuju ke tebing sungai, diikuti dengan Paramiswara dan juga pengawal-pengawalnya. Setibanya di sana, pengawal melihat dan juga Paramiswara melihat ada sekumpulan pelanduk dan juga kijang yang sedang leka memakan rumput. Tanpa membuang masa, terus Paramiswara mengambil anak panah lalu dilepaskan pada sasaran tersebut. Tuk 1, tuk 2, tuk 3. Tapi sayang seribu sayang, tidak satu anak panah itu mengenal binatang-binatang tersebut. Demikianlah terjadi kepada para panglima. Namun selepas itu, Paramiswara terdengar ada serakan anjing. Lalu dia mengarahkan anjing panglima-panglimanya untuk pergi ke tebing sungai yang berdekatan. Maka setibanya di sana, Paramiswara terlihat ada 3 ekor anjing sedang mengepung seekor pelanduk yang begitu cantik, yang begitu molek dan lincah sekali. Lalu Paramiswara mengambil anak panah dan buburnya dan diarahkan kepada panglima itu. Tapi sebelum sempat dilepaskan anak panah itu, dia begitu terkejut. Dia terkejut kerana dilihatnya pelanduk itu begitu lincah, menepis, menangkis, melompat bagaikan seorang ahli persilat yang pandai membuka-buka bunga silatnya. Melihat keadaan itu, maka dia pun terhenti dan tidak menjadi untuk memanah pelanduk tersebut. Lalu dia berkata pada pengawal-pengawalnya, "Pengawal, apakah maksud semua ini ya pengawal? Apa ini satu kodrat? Apa ini satu petunjuk daripada Dewata?" Maka satu pengawalnya menjawab, "Iya tuanku, ini mungkin satu petunjuk daripada Dewata. Mungkin juga Dewata memberitahu kita untuk membuka satu negeri di sini tuanku." Ya, benar sekali pengawal. Maka dengan itu pengawal, beta ingin bertanya, kalau beta buka negeri ini, apakah nama yang patut beta namakan tempat ini? Maka jawab satu pengawal, "Tuanku, kita tadi melihat yang pelanduk begitu lincah, bukan? Maka kenapa kita tidak namakan tempat ini Negeri Pelanduk?" Negeri Pelanduk?
Ini tidak manis pengawal untuk tanah sebidang yang begitu mewah, yang begitu berkat. Dan sejurus selepas itu, tibalah satu dayang. Maka dayang itu bertanya, "Tuanku, kenapa kita tidak namakan tempat ini Tanah Gembira?" Maka para misra pun menjawab, "Tanah Gembira? Kenapa mesti namakan Tanah Gembira, dayang?" Maka dayang itu menjawab, "Tanah Gembira, tuanku, kerana Patik begitu gembira sekali melihat abang-abang pengawal yang begitu perkasa lagi menawan." Mendengarkan itu, para misra terus berkata, "Dayang, kamu ini bengong atau tidak?" Sambil memikirkan nama yang sesuai, maka para misra pun duduklah, bersandarlah di sebuah pohon. Pohon itu amat tinggi, daunnya semarak, hijau kekuning-kuningan. Sambil duduk, sambil bersandar di pohon itu, dia bertanya pada pengawalnya, "Pengawal, pohon apa yang dibawa, yang saya sandarkan ini? Ia sungguh cantik, sungguh rindang, sungguh menyamankan hati beta." Minta maaf, kering mulut. Maka pengawal itu menjawab, "Pohon ini, tuanku, namanya pohon Melaka." Pohon Melaka. Terus para misra bingkat dan terus dia mengulang nama itu 2-3 kali. Melaka, ya, Melaka. Bagus benar nama itu. Maka pengawal-pengawal semua, hari ini beta isytiharkan negeri ini negeri Melaka. Daripada saat itu terjadilah Melaka, sebuah negeri. Walaupun Melaka mungkin cuma sekuntum melur, tapi harumnya jauh sampai seantero negeri. Sebagai pengakhir cerita, ingin saya sampaikan sebuah pantun untuk anda semua. Kalau roboh kota Melaka, papan di Jawa saya dirikan. Memang sungguh bagai dikata, Melaka terkenal zaman berzaman. Sekian, terima kasih.